Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta. MSC Avejit Krokache Chaga Tengpen for SIB Seralong Kikim Ponji Aphan Sai Ki Pangching Pon. Nijang Karbi Anglong Lakhaketom Chintong constituency ke paro Seralong Pai ni Pai Trokarni Pen Sai Ki Klem ke Pangching Pon. Lason Sikidam Tang election of Porahot MSC Avejit Krokache Chaga Tengpen. Chintong along Hello Bing Pen Kevang Atom Sitame Kido ke Thakpen. Chenglok Kesang Adim Avi Pumatasi Alangli Aning Kehang Adim Seralong an Pinipen Bangso Forest I Biki Kim Kerang Ponji Adim Sai Ki Klempon Pangching Tanglo Lason Si Chin Tongarada Tumpen Sutame MSC Kroapan Kachoro Pajirpon Lapen Anso Se Development Asai Kideng Pon Tuji Apan Ratpen Lamthe Chipaklang Pon Renti News Text Report Karbi Anglong News Jinso meme lapen phere meme akisung kachetong. Pai ni pai trokarni Kaziranga National Park ke Palu. National Highway 37. Bura Paharalong. Ahiring Tangrak. Men tempo lapen bolero pick up kachetong ajok. Pinangana bang pubang piatum arenga hukiso nang penajok. Tejpur Medical College and Hospital along an se langpon bomlo. Kipacat par pick. Bolero pick up. Registration number AS02DC 1775 Pusi Pangthek Ponlong. Jongpon me ke phobe ka tumla ke lakhakre troksi. Searching Thenta constituency ke palo Rongmong we habar Lo Charlie bom also maratum. Tejpur Darang College along Lo Charlie dunji aphan room chidam bomahut. Hin tempo la bolero pick up chitong ajok. Chitong nang ko. Terang ke Thana lapen Puthori. Outpost along Humrida Mahut Osia Tumpen Kithan ke Pachini Pona Tenke Tempo Gari ke Chokche Thang Tawe Bolero pick ababang ke Pachat Par pick a Joksi Kaching Koi Nang Pasi Than Pachini Po Rongmong we Penjana Sintiso Karbi Anglong News La mera bang ke nilito bang ke joklomda bang bo ke la bolero pick bang ke direct bang so jindil to man sine patong lan lam son tong mana tong dum ne ba nang lang selen lo ne chini ni de tenang so gari nang reserve na tun mana nang tun kan nang reserve nang tun ma ini reserve se nang tun ni passenger asal lo de hi ke student lo chali so marfa da bang rabom lo amasya ko so bolero piga bang ke direct bang amat ke bang binong ke gulahat asik kita ambil upah amat enan apa keng thor amat anak tong tu bang ini dah sini dah dosan Ingdeng phokep Karbi risonim sorong aje ningkan suri hini rain korapli sertalin ketalon pen kacherapsi karcho lapen kachikimo amai ke padupon Pai ni phai trok arni nijang Karbi Anglong arlo dongkamukam rong supia long kedo wai song pathua klam along ingdeng phokep Karbi risonim sorong aje ningkan suri hini rain korapli sertalin ketalon pacherapsi kedam tang ingdeng pli KYF ningkan 1978 lapen ingdeng kroi hini ningkan 1986 ke klem tang atum aphan kachikimo lapen non ke klem bom atum aphan karcho amai mesen pen kedeng pon Bangso amai kipadupon along Karbi jutang asong lapen dongkamukam ahavar amaya tumpen cepater piponsi labangso ajame kedengpon along man kedo Karbi jutang asong meipu Chandra Singh Kropen kecharipon amaya along man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Rup Singh Teron lapen EM MSC atumpen danglo Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman dongkamukam Municipal Board lapen penangan kethe kiding atumpen bangso amaya along chetong dunse alir alon chipipon Labang suamai ke dengpon along lotun akuru rangsina sarpo aphan kethok kijer asai dengpon si tirim kethok lama kang thor asai dengpon si kachikimo lapen kachoro amai pedopon lu Halapurat amai pi kedopon ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kejapon along kacepaduk tang atum aphan kachikimo alam thit cepaklang ponsi non ke klembom atum aphan sidami kachoro alam thipen mai pi along pen cepaklang pon
Lapen dongka mukam rong sopi along sitame pining pen APSC lapen UPSC coaching center sitame prabjen pen pedopon polasi ning ke hang atum aphan mesen awar sai longpo lapen non malom asam mala scheme pen land compensation alam ki aputhak inquiry tami pedopon bomlo bangso along komat atum si ke chok che ke doma sodak pen akang sai pedopon po jongsi mondol SK atum si ke chok che pulotang te boreng ang hoi pen than pet po pusi pherang ke atum pen kachepa theng no pon ahut lam thi chepak lang pon Ningkan si sertalina ningkan arju iko laso sertalina ningkan arju ce aprang Karbi Cultural Society tiri piamai hinpen kaceke mo lapen karju karlita na tumaphan aprang Karbi risonim surong aje katalon Karbi youth officer katalon laso katalon along kacepidu na bang kubang pie tumaphan laso apir thelong kabe tumaphan pir the arna langera tumaphan pratumaphan kachekimo lapen non do boma tumaphan pratumaphan karcho laso karcho amai si pini ke thik laso karcho amai long niliphan tiripia hin pen Karbi Cultural Society tiripia hin pen niliphan alhui sarpo amen pen sinang hok si pini liphan chokapon lasini litana chetong don loda tong kamukam ora mai lo lasini ngarong piglo ya dak pini laso apir thepen avedat arnam plang et tum songja po songja pi Karbi jutang jubar kaching hona tumaphan Karbi nimro kom kaching hona tumaphan Karbi jutang jubar kaching hon Karbi nisore sorong aje katalon long kirikama mai long mai pu konchun bang mane bangke tangka kirima bang mane ke apa cethanga bang mane ke lahai ke klem kedang sayang dek ke peng ana tumaphan abang puang pitumhan pini kalita tumhan ke kacheke mo lapen ke oko pirthe ke dobom tumhan ke karchu lahini pangun pet amai along na chetong don po ningrong pik lapen adak pini la so pirthe long kabe ana tumaphan nilia prang sayang deng klem dun long pik alang tumlong lapen charli dun long alang tumalong sini li si pena sayang deng ta charli dun long lapen so along ni lipini lang tum kisia sa hin panili phan alang tum phan karcho laso aman peng pinai pu nili pana sayang deng na pipon nili pipon lo la sini ngarong lo service free coaching dongkam long nili an si Delhi dam pe nili thikon lo dongkam long is Karbi Anglong ye tuning pelo nili ke cheng UPC lepen APC free coaching ake joy pen laso kachali ji abar sai nili pipon pen Karbi Anglong autonomous council pen si budget lo pen si okpon lo lapen ke bang trokera hini pining bang ke mains exam ke tok donlong ji phansi dada dipuben pass lo lapen pining bang ke west Karbi Anglong laso ningkan phansi chengi fit po lapen budget lo apon po ye dongkam long UPC lapen APC mane IAS officer IPS officer Indian Forest Service Indian Revenue Service Indian Foreign Service lapen ACS officer APS officer haiga pi undong dia phan ya dongkam long tame da free coaching APC and UPC free coaching aphan ki konje aphan niltum da Karbi Anglong autonomous council pen dekon sarla asamala puthak la non reserve apota non asamula aputhak an simlam ni news long thaklong da tharna ke dopene lapen lapua dongkam taom pen lapu ap tumprengan ke lapen ho harohat ke laso thanga alam ki ave sita pu hamre nanat linchika mulokbong alada halasomolom isi dak kechok che pudo lasinili ni thomang bong dak dongkam yaro phan hadak mondol kapuri tum kali anu bapek tumban sinili dak wan pen sita inkuri pakori lo jongsi kelong bek ji abang po tum jongsi long le pulong te lake alang tum phan ke lili sakuri pen suspension dipo la sophi bang ke fas ke sopos office dipo la sophi ke suspension dipo la pen aphi bang ke jong se lang tum la so sayang deng ke klebek pulong te laka sakuri bang ke dam nang Denta Ghat Sport Association atom pen Denta Ghat League Football Championship angdung kiti ke pathupon pai ni phai trokar ni Denta Ghat Longmerjeng College pathu aklamalong Karbi Anglong Morning Start Academy Denta Ghat Club lapen Anand Club angbong atom si angdung kiti pathupon lo lason si Korkanthi constituency ke paropon
Denta Ghat Sport Association atum pen pini Longmere jeng college pathu aklamalok wo signify thong kepani pen kicheng si Denta Ghat Football League Championship pathu bom wang bom si pini anang dungkiti ke paman ponalong ang dungkiti ke pathu ponalong Karbi Anglong Morning Star Academy Denta Ghat Club lapen Anan Club angbong pathu pon pen bangso ke pathu ka chedan pon boma porahut pupu atum sitami ke pathu ke thekser sarajok pupu atum tami gol isi chipi pondat api to tiebreakers anat chedan padopon si Karbi Anglong Morning Star Academy Denta Ghat Club atum ball pumpo lapen anon club atum ball pum thompen anon club atum rempondalo lapen Karbi Anglong Morning Star Academy Denta Ghat atum tiebreakers pen chipahai pondalo bangso ke pathu ponalong aluhiaman pen KAC chairman Raju Tiso pen sitame chetongdun lapen ke ongdung ke thikidinga chum sitame chetongdun si lapen ke thekser sar ke pathu ponatuma phan sitame nong e ke pajerpon pedo bangso ke pathu ponalong mesen pensi pachun pono lapen labangso sayang dengalong ke lang charia bangphu mojari rong phara hin pensi break check ason paklang dun lapen anukan pen pongsi sitami wood paklang pon lapen Phalapu Sports Secretary Sanjay Rong Pharahin pen Karbi Anglong Morning Star Academy Denta Ghat Club along ke pathu atum apia poa phan an man ke do Karbi poho pen archo pot tangte Denta Ghat Sport Association amai phu khogen tiso ahin pen alam thele arjupon lona Samilang Supan Longbom Morning Tea, Karbi Anglong News. নাগাত স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ সৌজন্যত হোৱা আমাৰ ডেন্দাঘাট ক্ৰীড়া সন্থাৰ দ্বাৰা অনুষ্ঠিত লীগ খেল প্ৰতিযোগিতা যোৱা 31 তাৰিখৰ পৰা 31 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 13 তাৰিখৰ পৰা অনুষ্ঠিত কৰি আজি শেষ পৰ্যায়ত উপনীত হৈছে অৰ্থাৎ আজি ফাইনেল গেম আৰু এই ফাইনেল গেমত দুইটা টিমৰ ভিতৰত আমাৰ আনন্দপুৰৰ আনন্দ টিম আৰু আনন্দ ক্লাব বনাম মৰ্ণিং ষ্টাৰৰ মাজত অনুষ্ঠিত হৈছে আৰু ইয়াত মৰ্ণিং ষ্টাৰে 5-3 গেমত ব্যৱধানত তেওঁলোকে ট্ৰাইব্ৰেকৰ যোগেদি তেওঁলোকে বিজয়ী হৈছে এতিয়া আমাৰ প্ৰতি বছৰ দৰে এইবাৰ আমাৰ যি লীগ খেল অনুষ্ঠিত হৈছে সেইটো আজি এইবাৰ বৰ শান্তিপূৰ্ণভাৱে আমাৰ গেম সমাপ্ত হৈছে